Wow, sorry. Wah, siap. Ya. Nanti kalau kamu nggak ketemu dasarnya, nanti dewe otomatis itu. Jadi melaku sih mesti mereka. Terus kau bener kan pula ini kan? Ya, ketika pakai di depan, nah, pakai di depan. Oh sorry. Itu yang saya minta. Ini kita bicara foto benar, ya kan? Kita bicara mana dulu, ya kan? Jangan main. Yang penting kamu ini kencang, dan kenceng ini. Cak. Yo. Wow. Ya. Jadi problemnya kamu malah angkat. Jangan tahan. Tarik ke belakang. Coba. Ada pantulan ini. Harusnya kamu jangan mantul.
Wah. Aduh. Sorry. Kira channel streaming. Ya ampun. Loh, gua.
Yo. Kalah. Yo. Wah. Dan anak juga ini. Oh, panas ya. Duh. Emang kamu jangan begini. Telat tangannya. Apa tuh kau apa ya? Emang gini lah. Kan dulu. Pasti kan itu nggak ada masalah. Jangan tinggal santai sih. Pas impact karena ini bengkel. Kalau forehand menghadap ke atas. Tadi lama penuh. Kencengnya pas kena bola. Lihat ini. Rakyat saya kemana nih? Mas di sini kan saya. Ini lu enggak? Jadi tarik ya. Ojo ini. Itu yang gara ya, gara yang. Ayo. Yo, Mas Ji.
Tolong. Betul. Iya. Tuh. Wah. Iya, try. Ya. Ya, waktu impact itu jadi iso. Itu yang dulu jadi iso. Ini jadi iso. Harus sama. Yo. Waktu impact gimana? Antara kepala. Waktu impact kepala raket jadi sama. Aduh. Ini. Balik nanti. Oh. Soalnya apa? Kantong besar. Harusnya aman. Besar betul. Aman. Perhatikan. Harus aman. Apa itu? Oh iya. Nah,